Tuni vang nasa mong mong ni gamsung uva dinga talent nei mama na. Pastor Pajang Haokip. The Shaolin Superstar. Ina vet diu he. Achung na na. Bol ta, bol ta, master, kason. He, kate. Eh, oh, eh, oh, eh, oh, eh, oh. Dance, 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 dance. Chulai hin Master Pajang Hotel chu na sopite ho. Gave vo. Lai Shaolin Cha Hotel. Wow. Na hi Shaolin Temple, Shaolin film ngaisang mi hi jia chu. Tuhin ama five star hotel lut tau te. Hello, Master. Good morning. Hango chibai ga bol te. Apa puri na kan bang yang. Ka lom na kan ja kin ka kithopi kiu. Nge, nge. As na hotel lang mi man tam ngen to lamkai lin ngen. Apa, apa. Tuni khoa kong hol doh na hi na. Ajeh ma hiti chu na het jeng de hin ipi le. Yung keu lim phot de na. Pa ma vel chibai ga bol kit. As na hotel lang nom mong mong e. Zalen gam mun hoi lai tan to dan he. Ngo lai a ipi jeh a Shaolin na sa am ga sei va chel te. Ang ga dun te mo, sir. Ga ve leu chun sopite ho lai in Shaolin Cha Hotel a kita in. Ngai go 1 minute. Chulai a hi Shaolin Cha Hotel hi na pa. Ipi meaning, ipi na gel a, chi Shaolin Cha Hotel na sa jeng ham mo. Cho. Masang la Kung Fu kan jil la Shaolin, Shaolin kiti le. Kana lunglut behseh tin na chi min a chu Shaolin kan tho le. A chu ka lunghel a chi Cha Hotel kan mo pa na hi, min men lou ni na Shaolin Hotel. Anal mong mong na sei di mong mong. Om dan hi ahung jouse chu Shaolin style a chang na ga pe ji thu hi dan na. A jang ho chun a Shaolin Hotel na ti le ahung kimo lut ngam he ti va. Kho poi, kho poi ka ti. He pa hi dancer jong ahi in, mithun lam kha man a kisa lam chai jeng thei mi khat ahin. Ipi jong na tun nga a thepna pen chu Shaolin style chu ina vet diu he guys, kipa mi chan chu ta hen. He pa i gamsung hi nom masa na. Nom e, nom e. Tu chung nong viral tu nasa mong mong Kung Fu nan bol a gamtin nan khat le mi gollhang chapang jouse nan kai tho tha abia na. Tua hi fight scene chu hin vet diu ta e. Tua master pa hin warm up bol lai ta he. Pan nai lou hi warm up he. Au lung pot te hung kipan pan de master pa. Thingong aga chot na sia kipei le jeng te. Warm up na bo ka kap phot cho. Kichem phot tam che khat. Ta hi warm up kan bol masat ding hin, ata chu nai lou lai. Warm up bol phachom am he pa? Phachom chu, jingkah seh le na. Hi hi bol jai le. I hen ho hi kibelap ji chu. Tulai gollhang chapa hon Kung Fu ajil uva. Ajil pen a thim jong le. Anung bol ki practice a ha bol uva le. Athim ho hi mong che, mong che, mong che, mong che. Achaina le. Akipetna chu hoi. Achaina lang chu ka ni pu, number 4 pu, WY pu, ani uva. Achaina le plastic pu, chule tua ipi ta plastic bom ho pu, pu le le ve. Hichu chu, cho khang la chu, plastic bom pu jong um lou, number 4 jong kine lou, wa jang beri jong an kichet lou ve. Hichu ka ga sei lou nom hi. Ne, ta, ken ka sei nom chu, tulai khangthah chapa hon, Kung Fu ajil uva, kum thum jil jong le, athim tai akiti vang a chu, anung don kit la practice athah bol lou a le, athim nuai ni nia mong diu, mong diu a, achaina lang le, number 4 pu, WY pu ne uva, ahin khu kichai ahin. Ya chu keiho khang lai chu, Kung Fu jil lai chu, ja jong kichep lou, beri jong chule khaini, talap, na ti ho jong, kei jong kine lou ahin. Hichu chu gal an kine ahin. Ya, tu chan gei a Pathen lungset a hi, tu hi kum 60 ka lhin nai tan. Tu chan gei a hi Kung Fu hi ka ngailut ta tu a chu tu chan gei a hi, ka hetna tila ka kichep tila chu, hilai lang kibol le, i koma mi kithah thei lou mai thei na. Thingphung kipe a, kili a, chu kibol, ta kibol jou lou ta, i koma tam phat na chu. Ta nauvin, sasang in jong bol le, kipa min, ama chong kipa thu ka sei in, Kei chu ka them mama ka ti pon. Ka ngailut pa chu. Aman in hol doh a, kutu teng hitobang channel bol ho hi, mi tamtah bol na le, ama tobang ngailu um pon. Hichan gei hol doh a, ama chung kipa thu ka sei e. Kipa e. Hepa kung fu hi, tulai khang hi digital khang hi ta jong le, kung fu hi aphatchom dan neo khat ga sei ti mo, tulai khang thah ho dinga, bol lou poimo dan na sa le. Kung fu hi aphatchom na hi, keima toh ka he na. Kung fu hi kithip vang a chu, mi jouse ka vo a, mi jouse ka su a, i khat dei pon. Eima i dihna chunga chu na, khat in noise tabang bol a, ngaidam thum ding na, kung fu jil thip dan chu. Mi ngaidam khat le ni vei ni thum hi, ngaidam thum, cha cha kidoi lou a, i bol tei ta le na. A mi hina pa chu na. O, chuti a le, chuta ngaidam ka thum a na, ni ngaidam ta lou le, kive ta te ti chu he na. Hiche toh ka kung fu kimo tho thei lou e. Aji mi khat chun kung fu tha le mi na, ga dei, ti ho chu hi thei lou e. A them lou ho mi a dei nom hen na. A them tah tah koima kimo dei lou e. A kidei nga nga le tah be lou a le chun kimo dei thei lou e. Chu ka sei doh nom e. Tulai chapang ho tamtah na. Kithip sa mi khat ani na. A ga phin doh va. A jong na man mo le ni lou tama tam hen na. Chu ka sei doh. Dance toh, lam toh kung fu hi, akibahna, akikhetna ipi um a? Akikhetna um be lou pi, chu kung fu ang. Kung fu chu hena le, kung fu chu hena le, lam ang chu, na. Anu me ti thu chu. Ahi chu lam a hi kung fu style ngan chang kitho bu chu. Guys, tun nga hepa hin ajo teng le, kung fu song kichai teng le. Aman movement aga bol thei dan ho jong na, Govinda Mithun style. Tua hi hepa hi ichan a thepna nei ham ti pa, ken kan het de hin na, intro hung hi ding ahin. Ichan a kinang doh thei ham ti pa, ti vet diu. Kum 60 val mi ahitan, hitabang a jang jet jet a khut ga bol thei ho pa, ta tam le jeng in. Apa ki ready o na. Na. Abe u le. Ana sa tho be. Tu hin, nangma thepna pa, na pa. Chomkhat nei ga hilin lang te nang single a show na bol. Oh, na bol bol kan bol de. Chi cha na. Chi bol, chi kibi ha na. Chi kikhua na. Chi pa na. Chi ya. Pa ki mo na. Tu nang bol bol chu ga bol lang lang nga, tu kung fu chu ga tho te. Chi na. A form lo tho te na. A form hi na. Sa, chi na. Na, chi na. Poimo chu na. Chi poimo. Sa lu na chu chu na. Chi. Na. Okay. Akipet na na. To lai pa, ta bol lou na. Chi ama akipet na, chi le, chi na. Chi, chi. Na. Na. Chi, chi. Apa le chi na. Oh. Chi na. As. Chi na. Oh my God. Chi na. Chi na. Ya. Ajit na. Ai, ha ka kya tham ne ne. Four. Na chi wa, two, one na na. Two. Two. Athum na na. Chi, chi na, chi pa, kida pa na. Chi ya na. Kano na. Hing. Kano, kano hepa. Ha, ya. Ya. Na. Hu, hu, ya, hu, ya, ya, hu, hu. Anal ta ve. He, kate. Ya. Ya! Hiche. Apa, kum 60 le na val tan na. Jang jana thing na ga chot ho chu. Koi ham nang ngaisang na got hen lai ta film star na ngaisang kung fu a? Kung fu a ngaisang hi le. J Mang kan ngaisang pi ni. Eimi la. Ana het tho ham? Ama hoi ta hi na. Amang boy na het na. Ale, van le chana actor la, hala chim nang ho khang lai a. Yo khang lai a. Hicho lai ka ngaisang pi ni Bruce Lee to, ta Shaolin te ten. Oh. Ka ngaisang pi ni. Chi a na hotel long Shaolin na sa hi la. He, he, he. Chu kan sa chu. Tuchun, sir pa, pa jang thilbol imu tauvin. Apa kung fu hi chi ijat um ham? Kung fu hi kei het dan a hi chi thum chi li a um, ka het chu. Tai Chi kiti na. Chule, Shaolin. Shaolin. Chule, Teng kiti na. Teng, Teng chu eimi hon a ha man a chu na. A ha man a chu, chu, chu. Hiche chu kahet ne. Tua nangman hi ipi pen ham? Tua keiman hon Shaolin. Oh, mix team chu na. Mix team a kabol u chu. Oh. 80s khang lai chu pa, nao khang lai chu gangster tabang a hon hon ana va ji bang. Chu gangster ana kichin tin. Hilai chu thel jong um be lou na. Malima ana kijang na, khot ta kijang in tin. Chaku ho toh hon kijang in tin na. Chamcha. Chamcha neo ho toh na. Ana kipon tin. Kyo toh kibol e. Enge khangthah te koma itobang tilkhouna thu naga sei nom a? Tua khangthah te nabol diu vang chu kahet, keima gel dan ahi. Thil dang dang aboipi sang uva lekha toh na. Hiche kung fu hi. Min thel thel ti jong le thel chu alhangpi a chu ahi nai. Mi kam le thei chu na. Kung fu kiti hi mai tahsa kine hin na. Damna dinga. Damna dinga na. Tahsa dinga jong damna hin chule. Eima dinga jong kiven dohna thei hin chule. Loi pai a na. Loi pai boi jong le. Ga kiven hu thei nalai hin. Hichu kei vang chun kung fu vang hi tun chan kahe, apoimo kati nalai. Tahsa damthei langa. Tahsa damthei langa. Enge tu hin, sopite ho hepa hin, dance step hin bol ding hin nai lampi a. Moonwalk ho abol thei hin, Govinda bang jeng hama. Hung lam chu kinem jet jet jeng hi mithun banga ho. Tun hepa kiphalam lou len na. Chapang ho comment na sei ma bangin, lam nang ho damtheina khat ahi ti vetsahnan na. Nang khat dance step hin bol kit no. Adingin nang na pa. Ati ho vel chu. Kei ahile, ta tulai ta nabol ho chu na. Chu chu kithem lou. Ala rung jo action ana kabol ji bou chu. Ale pa, ala ho chu ka kisan nang kabol ding o. Tong a mo dingin. Ta ken tu tha kabol ta. O boinu, na min ipi ham boi. Ja sa louvin nahin seipi in jo kana. Ta kana bol ji. Tun la ne het mam. Mithun la ke, e o. Anal ta. E o, ti na. Mithun nang bang na ta. E o, ti na. E o. Mithun la mo te acting to. E o, e o. E o, e o, e o, e o. Dance, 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 dance. Dum, dum, dum. Kana. Anal ta be, pa. Itu kan, itu kan. Nal mong mong ye pa. Alam lu ya na. Alam. I am a disco dancer. Ti na, ti na. Ave la ga so to la. Kung fu lang. Ta mi tun ga bol ji ho na. Step ho vel. Alam lu le kina. Lam thei lu su. Ai, tun cha tun na sa. Kipa me. Kipa men sopite ho a. Man mo ta kan bol an jong le. Kung fu soi mu tauvin, hepa la sang ngai tauvin. Ma kum 60 val mi ahi tan. Ai, gamsung uva dinga kineppi um tah hung hi ding ahin. Kung fu lang ngaisah ding, tahsa damtheina lang ngaisah ding ti pa chu thupi pen a kan sei hon ahi na hepa. Pan. Nang dam chon o. Chan to kha ve lang na khut. Hua! Na. Ti kei het dan hen na pa. Abana ho i khut ta kilok kit cho. Ta kilok nga. Ta kipai thu cho mihem. Ti kei het dan hin. To nang het dan pa cho. Li vei kan het de o le. Na le, na le. Ai, ka ke le, bon nung bon, bon, la chal pa. Ai, khalang ki su de cha ba. Ave ni ga hil kino tai chi na. Tai chi. Pula ki pale, ki pale. Enga. Ni la. Ni pa hai na. Enga. Ni khu te ni chi. Pa hai na. Ta chi. Ahi pa hai na. Te na. Chi. Ni dang di chi. Ni chan na. Piu. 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 Athum chan na. Alo. Ije le post ta na. Post ta. Post ta ije. Pa mai master. Action. Kati mi chu na niam mong mong e. Ga ding te la na chu chun, na mal pa tau na, acha. Bol jou khola, na le, na le, na le. Kipa me viewers ho jouse chunga na. Anop ma dinga thil kan bol hon ahin, Master Pajang hito. Ama hi mi nom tah khankho tah ahi jeh a chu, hitabanga memorial khat kan sem hon ahin. Bol khel mal kingaidam u hitin, ave nom ho jousen like, share, subscribe na bol cheu to. Thank you. Good night.